chechedunji ke la lakh pho Karbi si chechedunji kachesong. La lakh pho chechedunji kachesong Karbi aning ipung si pini lakh pho Karbi si pini tovar nangpar pen pini hele muchu atum cholo, pran dam atum dolo, hem chekai atum chekai. Ke lake pini bang sirkep atum le pini laso kachesong kali. Lake lakh pho Karbi atum, lasi lakh pho Karbi atum kachesong apotsi pini laso kachesong amen pen pini dak bang sirkep bang kep kedo non pini poho epak chedeng, chedengdelang, chedeng ahilang. Lapen pini komane nangkero ta itum charjujelang, lapen nangro nai itum pupelang. Si porma pule lake bang sirkep kali, lake lakh pho Karbi si kachesong. Hala asonthotsi non Karbi Anglong atok ano kedo non ke ajak list submit lo, ke ajak list labang ke nelitum aphansi arpu nai pilo ta nelitum si tong-un-edetlo. Nelitum ahin pen longkam si, lasi Karbi Anglong atok ano kedo Karbi atum, ahavar tin havar ingkoi ra throk a-Karbi atum do-an ta, kososo ahavar si departmental land kedo ma, kososo ahavar si ladak government land kedo ma, kososo ahavar si longle phelang encroachment lapuson kedo ma, hala abang ke a-list abang ke havar ingkoi ra throk a-Karbi athe, laso kachesong mas lake Karbi si kachesong, Karbi atum chechini noi lapen Karbi arpu chepangthek noi, Karbi pu ahin pen le kopima klem hala pen klem noi pusi lake chipulo pusi anuttin arpu dolo. Lake nelitum bang sirkep non dak kachesong atum an ke la Karbi Anglong atok ano kedo atum an kachesong apin phutum saiselo pusi kecheng ningje bomlo. Hala asonthotsi longko-an si laso abang de government land, departmental land kedo ma, nasi encroachment, encroachers konasi kedo ma, hala abang ke alanglitum si details nangpi noi, nelitum do-an abang ke submit pothe non nelitum ketong-ik thelo, submit longle alanglitum. Same along along ke survey dam bomlo pusi birta longlo, klem bom same ni krepho pulote pini ke 13 days, 14 days angpreng lo pulo tangte mentu pen kechengpo ke. Hala abangso mal. Lasi laso abang ke jasemet pet abang ke pini apran dam nanglo laso kachesong pen. Hele nu cho nanglo. Me chekai atum chekailo. Monit atum kit kangchir kalang-it pen chesong nanglo. Pusi laso kachesong ke lake akecho chesong pakejoi pu ke mentu ni ta damdelo lapen padam longle. Lapen jongsi kachesong pakejoi jongsi damjui pu lake Karbi atum si therak nangji, Karbi atum si kerem teme pu. Mo kevangji lang ove ke lake chesong hai lapen klem hai abang lapen arjap hai abang avelo. Apotsi non kevangji lang 17 arni, 17 mate niphai ingkoi aphrangsi state government pen puthot tripartite talks dopo labang review, lapen hadak ajak isi hini itum demand charter dolang, halaso demand note abang dothulang, halaso abang chuki damtang apor abang papling un-edetlo pusi non puthot niphai ingkoi aphrangsi kachesong abang kedoponpo, othok kachingki kachethan abang ke state government bato abang ke council lapen state government lapen nelitum. Penang atum pu atum dolo, council atum si dak a-role ke state government a-role ave ke chinilo, nelitum ta lake council atum si authority kedo, council atum si ajak kong dochot pu nelitum chinilo. Kami ajak state a-subject dokok pusi ladak abang ke nelitum ahin pen hadak kachingki lapen jasemet pet abang ke atomon soluk sodak dokoklo, state government atum directly itum nangchejok thotlo. Nelitum pen bang thom chingki rapet nang, group thom chingki rapet nang pusi itum hadak kachingki damlo. Lapen mesenlo pini state government pen kachingki long ke. Lasi state government pen chingkipo, niphai ingkoi aphrang lapen niphai ingkoi ni abang ke puthot council pen kachingki pen padobon thupo. Kedamtang kachingvai kopima, kachekroi kopima, 17 mane 20 aphrang kachingki kachethan kachekroi kopima, lapen 20 arni kachingki kachethan kachekroi kopima, lapen laso angbong kopisi keklem kedam kapachunpon ma, halaso abang ke kopima katheklong, kadokave abang ke kecheng mane pulo, rat pensi kecheng, kijuta rat alongsi judampo. Rat alamrai pensi kachesong, rat alamrai pensi kedeng, rat alamrai pensi karjap sonthotsi kijut dam, rat alamrai dengdet aphisi kachesong tame toning tonponpo, tame kachesong tame chengji chengponpo pusi rat ameipi abang ke la January cheklong abang skopo, 20 pen 30 angbong, 26 pen 30 angbong si haladaksi itum rat ameipi abang patuponpo, haladak abang ke sorkar pen kachingki, ning sama ingsamse. Choklo ma chokche, kroipo ma kroikre, lapen nangjilang ma, lapen chesongjilang ma, mate ingtonpo ma, hala abang ke rat alamrai abang arju pemesi kachesong ma ingtonponpo. Pusi pini arni anta nelitum ning samse uda pupe, ning sam nelitum pupe. Rat pensi kecheng, rat pen chingki sarse tik ke lake nelitum ke. Laso abangsi, laso atengsi ponthorpo, lasi rat ameipi abang ke la 26 January pen 30 right mate la kijutsi January cheklong abangsi rat ameipi abang ke ni pedoponpo, lake Karbi Anglong arat atok aton atum ta chesik pet. Lapen jasemet pet Karbi Anglong Autonomous Council kachari teman isi abang kapachini ektung abang ke laso kachesong ajoine pen apran dam nanglo, vi bu nanglo, hele mucho nanglo, hem rit me chekailo. Apotsi non ta ahokpet ke Karbi Anglong arat ke adon tin arup tin ahavar tin a-party song ali laso ke Karbi si kethur. Apotsi Karbi si kethur non chesik mek-et si anuttin kedo saisi. Chesik mek-et. Jongsi council atum jongsi keklemkle ta netum ke kebarlo de nangkhang longle pusi bang non nangputhip. Mane itum ke bang lo charli student non itum ke higher secondary exam tokte pu atum ta do. HSLC exam de itum ke kachesong itum exam tokte dedi kalite boycott pu atum ta do. La-an angdeng helo non nangli helo. Ko mane dhorom keklem atum ta, mane rong rup keklem atum ta, mane beha bibar keklem ta Karbi atum non ta anuttin ta pusi prung jam thur jam saisi non. Athe ihur isi laso mede kethar kethe ko-ansi mede kethe ma, ko-ansi itum kapamep kesung hala kadokave theklonglo. Pini phurkimo lapuson nang lake ningduklo, pini CM ahem pini me kekai. Lapen kevangji lang angbong abang ta Karbi hem me kechekai seroi lapuson ma klem nangne. Tame la angdeng ta pini nangleroklo Karbi Anglong along. Apotsi ko-ansi amede kethema, ko-ansi amede kethema, ko-ansi kasiksak ma, ko-ansi kepho ma, ko-ansi kachetong ma, ko-ansi kachesong ansip ketan ma, halaso abangke Karbi Anglong arat lapen Karbi Anglong kachari atum ta chini pemelo pulote, la abangke rat aphan abang aning chotengri noi. Nelitum kipuji abangke rat aphan aning chotengri noi. Laso kachesong ke ahemphu ave pulo. Laso kachesong ke keja atum ke Karbi Anglong arat helo, keja atumlo. Karbi si kesung pulote Karbi arjappo, Karbi si chesonglo, Karbi si thurpo, Karbi si sarangpo, Karbi si ase chepat dopo. Halaso abang aphong aphong thanlemdetlo, non thanlemdetlo si non nelitum non pherangke thengno pen komat aphan kether kali. Komat aphan kethan ta ho, komat aphan lam kapakam kali. Lake ningve ni non ajo si kaningje. Non ajo si kaningje, arnam arni nangparjunding nang Karbi Anglong arat ke adon tin ta kachesik mek-et sai si non kedo. Kesik mek-et di atomon thepik thepik khangjangji. Hadak ke netum mata khang oni. Lake non mane aphan media thengno dak kether pu ke lasi cherok tok tok dak si kadokave atum ke, kadokave atum ta kedo sai si. Ako non la-an angdeng kachesong ta jongsi un-edet chunchedet pulo tangte lake un ta un-e longmar ke. Apotsi Karbi arat atum ke pho tangtang apot pho pemepo. Chesong tangtang apot chesong pemepo, halaso abang si anuttin ta aning cherot kut sai si. Apotsi kachari atum aphan abang kapachini alam ke lahelo. Lapen adunthu abangke penang atum pu atum do. Neli lake neli jongjong alam le he. Neliphan nangpu abangke amuka ke election thoripo pu neli ke ningve ajo si ningjelo. Arnam arni parjunding nang. Hala abangke neli ke election ke non la assembly election thurunde ja lake neli thurthe. Neli thurthe, lapen neli kachesong kakemang laso aphrang ma nang-arju atum dopiklo, nangpha atum dopiklo, nangchingki atum dopiklo, ha One North East pen dopiklo sitame laso kachesong ke Karbi aphurkimo along ke chesonglo pulote nane party palut toi. Un-an amede thepo. Mane party sengdet palut chok. Un-an kachesong amede pathepo. Mane song seng sengdet pajutkok. Laso kachesong ke chu pen apulo, ningje konglo, laso kachesong ke Karbi atum aphan arpu apachechini helo. Laso kachesong pen rat lakh ko-an ma kedo, Karbi atatai konat ma laso abang chechini do. Hala helo, apotsi laso kachesong nane po lut chok ke ta nane tet pode nane hala hai ke thangna ta ladak ke lapuson alam ke ave. Apotsi mane inut banghini atum, lam apincha atum ta do, ahokpet kekai atum chethan bom tu kechokche kekai ta methang Karbi alongsi kechokche. Ekeng achar theng ta methang Karbi, kacheber ta methang Karbi, lapen itum ke kacheparem ta methang Karbi. Apotsi lake itum puthai avelo, jongthai avelo tame, kachesong akemang angdeng angdeng chunpon petik lapen mo rat pen jongsi mo chetonte pleng pletik pulo hala abangke mo rat pen akari jongsi dokok mane hala abangke mo kili kethur kethur hala kaprek alam lo. Tame la non assembly election si ne kethur aphansi mane kachesong na ho. Assembly election aphansi kachesik na ho pu assembly election neli kethurthe. Lake non masi neli klardak lake rat aphansi pachinilo. Chesong pame nang, pachun nang. Mo chundet aphi pini jongsi kachesong men men pohoi pak ta jongsi pini chodeng ahelang mane pulo itum election thuran kethur hai poke. Kachesong men pini la-an achievement kethe itum rat aphan thurdet, Assam angkang pi paling langhir chesongdet ne pini, netum aphan thank you pu nangpuri, thank you pu karju nang kachephere pulote neli pini election kethuri pu kalang helo pi kelam lo. Lasi kachesong result abangsi matter. Kechengsi kachesong a-result abang klangdet aphi so aphi itum chingvai nang. Asok rot si nang. Asok mon ko-an ma do hala ke mo chethak nang kali pulo tangte. Athipik hala. Lasi Karbi Anglong arat atok no aphan tame isi abang lalo. 17-20 aphrang state pen kachingki dopo. 20 council pen dopo. Laso aphi abangke rat angkangpi atok ano Karbi pu atum an ke che-oi chap nai laso arni abangke, halaso arni ke edon inut se son laso arni ke chetosi lamrai deng nangpo. Khei keraiji aphan abang itum kalamrai, kachingki kachethan atum ning sameng samsem lapen anpar ajak methang khei angbong chepaking nanglo, dak party song thang lam lo. Badu ta bang melo. Halaso abangsi itum rat aphan pachini ponlo lapen non abangke non ta ahokpet ke aning kepung dum dopiklo tame non abangke alangtum survey klembom pu non itum Phelangpi PGR along ajak along along ni ke survey latum keklem theklonglo. Lapen ajak along abangke latum inquiry aphan latum ketoi hala puson abang itum nane nane lapu klembomlo pu itum secretary pen continue kachingki chan abang arjunlong bomlo. Laso apotsi to kejoi ke kalite mana itum apor nai pola apor nangpilo. Ni 15 pulo chok ni 15 apor nangpilo. Sitame laso angbong jongsi mo jongsi klemkledet lang, laso aphi jongsi keklemkle lang, rat amei pi an athang na keklem ang thektheklongle lang pulo tangte, hala ke nelitum nang ke chekhang un-e lo parke. Hala ke itum cheputhai avelo, nelitum le ka-instigate, nelitum le ketoi pu alam ta avelo, the hala abangke rat aning kepung si lake thurpo, hala ke itum khang un-e lo so alam abangke, hala. Sir, tangte la council pen adusi kachingvai mate nanglitum pen, nanglitum non la council pen adusi kachingvai komantusi kepadoi pu 17 aphrang pusi nangli non, la abangke council pen kachingvai abangke state government pen tripartite talks dodet aphisi council pen puthot kachingki dothui. Lasi jongsi 20, ene ke council pen kachingki ke 20 si kachingkiji he. Lason 17, 18, 17 kali ke 18 abangke kali pulotangte bal 20 aphrang phrang abangke SC arni ahot si state government pen puthot tripartite talks abang dopon thupo. Laso aphi si state government pen chingkidet aphi si puthot council pen implementation apart ke athe, amut pe authority ke council apot. Lasi council subject saise apotsi council pen ke laso aphi si 20 arni si kachingki than abang padoponpo. Laso aphi abang si rat chepha pen rat ahongjai si itum abang cheparaipo. Choklo ma, chokche ma. Halaso rat ameipi abangke itum pangdakpo, terpo, halaso parjupo, halaso arni abangke lake Karbi arni isi manpo. Karbi arni isi manpo, Karbi atum isi lamrai kedengpon. Ajahak kechokche ason chepakengpon. Lapen kenangsot along abang itum kachingki kachethanpon. Lapen jasemet sorkar pen kachingki aputhak abang kechok kechokche alam kacheparaipon. Halaso abang si padoponpo. Jongsi choklo de chokchelo, jongsi chokche pulote asuri armung, halaso arni pen kachesong abang ingniponphit na. Hala.